Абас напеинҟьарала ирԥылеит Гагратәи ахәыҷтәы ансамбль «Афырҭын» акәашаҩцәа Аԥсны ҳҭнықалақь аҟны. Аконцерт иалагаанӡа акәашаҩцәеи ансамбль анапхгаҩцәеи ргәы хыҭ-хыҭуа ахәаԥшцәа рԥылара иазыԥшын. Асценахь ицәырҵаанӡа даҽазныкгьы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Лев Қьецба Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист иоуп, асовет аамҭазы ансамбль «Афырҭын» ҳәа хьӡыс иаҭаны еиҿызкааз. Енвер Ерасҭ-иԥа Қапба даныҟаз, убас иҭаххеит аԥсуа ансамбль аиҿкаара, нас сара сҩызцәа аҷкәынцәа еизганы, сҵаҩцәа еизганы, убра ансамбль еиҿаҳкааит. Ҳансамбль Америка ҳцеит, Аԥснынтә ЮНЕСКО ҳансамбль ЮНЕСКО иалалон. Америка ҳцеит, Голландиа ҳцеит, Европа ҳакәшт. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩқәа рзы Лев Қьецба ахәыҷқәа акәашашьа дирҵон Ҭырқәтәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рҟны. Анаҩс иӡбоит ансамбль аиҭашьақәыргылара. Гагра сааны, 2002 шықәса рзы абарҭ ахәыҷқәа астудиа еиҿыскааит. Ансамбль «Афырҭын» акәашаҩцәа рҟазара ахә ҳаракны иршахьеит Урыстәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рҟны. Сара ԥшьышықәса скәашоит. Сара акәашара бзиа избоит, исҭахноуп сзыкәашо. Петербург ҳаан, Москва ҳаан. Уа шәышԥарыдыркылеи ахәаԥшцәа? Ибзианы ҳрыдыркылеит, иаҳгәаԥхеит. Иарбан кәашарақәоу инашәыгӡо? Аублаар рыкәашара, аурашьа, лакский, аварский, горский, кафа, аԥсуа рузорқәа, Бзыԥтәи акәашара. «Афырҭын» акәашаҩцәа рхы рыладырхәхьеит еиуеиԥшым афестивальқәа. Гаграҟа изныкымкәа аԥхьахәқәа рыман иаахьеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ансамбль анапхгареи акәашаҩцәеи рыхьӡала иҟаиҵаз азҿлымҳареи адныҳәалареи рзы ашәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Азин сышәҭ, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба, инапы зҵаҩыз аусԥҟа аԥхьара. Амилаҭ хореографиатә ҟазараҿы иааирԥшыз алшамҭа дуқәа рзы Гагратәи ахәыҷтәы хореографиатә студиа «Афырҭын» асахьаркыратә напхгаҩы Лев Максим-иԥа Қьецба ианашьазааит аорден Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Аиубилеитә концерт аҟны убасгьы имаҷмызт иҟаҵаз адныҳәаларақәеи аҳамҭақәеи. Ансамбль уажәы еиднакылоит 200-ҩык инареиҳаны. «Афырҭынаа» ҳаԥхьаҟагьы ирзыԥшуп ақәҿиарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.